Jonathan Motzfeldt, tassa maani Hans Egede illorsuani angallannialerpatsigut. Una ini isersimaffigisarput sutut atoraluarpa aallaqqaammut? Tassa illu tamarmi oqaluttuassartalerujussuugami. Maannakkorpiaq qeqarfitsinni tassa illu siullermik aaqqissuunneqarsimanera aneqqutaralugu. Assigiinngitsunik inunnut agguaannikuummat. Hans Egedekkut taanna maannakkut qeqarfigisarput una nerisarfittut maannakkut atuaq. Taanna inigisimavaat ilaqutariit ukioq siulleq. Taavalu aamma ukiut siulliit taanna pisimasoqaqimmat tattuuteqigamillu. Inuit maani ataaniit naatsorsuutigineqarsimapput 18-it inissaqartut. Qamunga ingerlagutta takujumaarparput sakkutuut naalagaasa inigisaat ukiut siulliit tassa 1728-mi. Taavalu palasit aamma marluk qamani aamma inini aamma ineqarsimallutik. Taava soorunami aamma igaffiat allallu aamma inigineqarsimallutik. Kisianni tassa taanna ilaqutariit namminneq Hans Egedekkut iniginiarsarisimavaat. Taavalu qamunga ingerlariarutta tassani sakkutuut aamma oqaatigineqartarpoq sooq sakkutuunik aamma ilaqarsimanersut. Kisianni tassa ilumut tassa sakkutuunik ilaqarsimapput. Taama oqarutta tassa. Sillimmatissaminnik. Sillimmatissaminnik. Taava isorleq inga ini. Nunat naalagaata guvernør Borsimik taaguuteqarpoq, ateqarpoq. Taava inigisimavaa, taava taloqarluni. Taava qeqqata missaagut. Maannakkullu uagut qeqarfitsinni tassa ilaavoq sakkutuut naalagaata Landorfip inigisimasaa. Taakkua inuit imminnut qanittuarakasimmik ineqarsimapput kisianni aamma ilaannikkut isumaqatigiinnaavinnatik inuusimasut aamma najunanngillat. Tassami aamma sakkortusimassooq nuna taama issitsigisorlu aatsaallu tikillugu tikissimasartik imaannaasimanngimmat assortuuttarsimassapput assigiinngitsutigut. Pissangallutillu aamma. Tassami taakkua taavakka ikinngutigiinnarsimannginnerat taama aamma oqaatigineqartarpoq. Kiisalu aamma tattorliussimagamimmi aamma ukiut siulliit kisianni aamma una pissutaavoq. Aasaq taanna 1728-mi aatsaannguaq taama Nuuk silarluttaqaaq. Aasarliorsinnaallunilu aamma. Aasaruut taanna isugutaqaaq. Tassa pingaartumik aggusseqartoq illu sananiarlugu aallartikkamikku perulussimaqaat. Isugutak taavalu aamma umiarsuaq pajuttoq. Umiarsualiimminngaanniit pequtaa assartorniarsaralugu maanga ilaatigullu maanngaanniit aamma nioqqakkat aaqqissuunniarsaralugit. Ukiut siulliit imaannaanngitsorujussuusimavoq taava illu aamma atorniarneqarnerani taanna malugisassaavoq imaannaasimanngitsoq. Tassa taanna maannakkut qeqarfigaarput nunat naalagaqqaavata. Taama taasariaqarpoq illami siornatigut guvernøreqarsimanngilaq Kalaallit Nunaat. Tassa guvernør Bors tassani najugaqarsimavoq. Taannalu Vilsølimingaanneersuuvoq. Sakkutuut naalagaasimalluni taavalu maangartik. Suna pissutigalugu toqqarneqarsimasoq ilisimaneqanngilaq. Kisiannili pensionissiusimavoq sakkutuut naalagaasut akornanni taamaalilluni ullut arlaanni nalunaarfigineqarami. Kalaallit Nunaannut guvernøriunngulerputit tassa Vilsøsimi nunaatiminngaanniit akuersimavoq taavalu tamaangarluni. Taava maani ukiinera aammalu Nuup eqqaani misissuiartortarsimanera oqaluttuarineqarpoq. Tupinnartorujussuarnik ilaatigut taannaammat nunat naalagaat siulleq hiisterluni Tunumut nassaarniarsimagaluartoq aamma. Aallarsimagaluarpoq Tunumut, Tunut nassaariniarlugu. Hiistillu taakkua qulit nassarsimavaat tamaagalerami hiistit. Ataaseq nammineq hiistissani. Taava takorloorneqarsinnaavoq Majori taanna hiisterluni Tunumut sermersuakkut itivinniarluni aallarsimagaluarpoq ameralikkut. Taanna kingusinnerulaartukkut uterfigilaarmaarparput taavalu nassaariniarsimasaat tupinnaannartut ilaatigut Kalaallit Nunaat naggorissaanermik atuaqarluni ingerlaviusinnaanera aamma guvernørit tikissimavaat. Kisianni taanna qimeriarutsigu qamungalu iserutta. Iningaatsiannguaq aamma. Ininnguup taanna aamma oqaluttuassartaqarpoq. Illu sananeqarmat 1728-mi, taava taanna Hans Egedep allaffimmisullu atorsimavaa. Tassa Nuummi naalagiartarnerit siulliit Hans Egedep ingerlassimasaa ininnguami tassani ingerlanneqarsimapput. Taavalu soorunami naalagiartitsiartorsimanerit aamma assigiinngitsut dansikkut oqaluttuarineqartarput, soorunami kalaallit ornittaasimavaat upernaakkut ilaatigut Qaqummi. Aap. Qaqummiarrattut silami naalagiartittarsimallugit. Aammalu soorunami imaattumi Kangerup eqqaani tamakku angallavisanik Kitsissunilu. Tamakkua tamaavisa orneqattaartarsimavoq. Kisianni tassa sulisuminut tamaat naalagiartitsissagaanni tassa taanna oqaluffik. Aap. Atorsimavaa. Taava tassanngaanniit illup sinnera aggorneqarsimavoq kiffanut. Taavalu igaffik aammalu suli aamma palasip marluk taamani 1720 tikittut Hans Egedemut kigukkiartorlutik. Taakkua aamma inissaqartinneqarsimapput taqqamani. Kisianni aallaqqaammut Hans Egedemut ikiuutaavallaarsimanngillat tassami kalaallisut oqalunneq nalugamik. Kisianni tassa maani naalagiartarnerit siulliit aallartinneqarsimapput. Aap. Aamma kalaallit illunnguineq ornillugit soorunami oqalugiarfigisarsimavai. Angakkunut allaat isaavigalugit. Taanna tassa maani tikinnera Hans Egede aamma oqaluttuassartaqarpoq. Maani pinermi kinguninnguatigut tassa ukiut tallimat qaangiutiinnartut. Pisimasut marluk angisoorujussuit maani naammattoorpai. Taakku uterfigiumaarpagut. Nappaassuaq. Aamma nuliata toqunerani kinguneqartoq. Kiisalu aamma qatanngutigiinniat 1733 tikillutik. Taava aamma Hans Egedemullu inussiarnersuinnaanngitsumik aamma pissutsit aallaqqaammut. Aamma tamaani ilaannikkut taava pittarsimanera imaannaasimanavianngilaq. Aap. Tassa imaappoq illit tamarmik oqaluttuassartaqarput taava tassaniitsinni oqaatigilaassavara illup takissusia 16 meteriuvoq. Aamma illuarunnarni sananeqaqqaarami tassa taama takissuseqarsimavoq. Maanga Nuummat silinnerusunngortissimavaat. Tassa 10 meterinik silissuseqarmat. Aap. Taamaalillunilu marloriaammik silissimallugu maanga nuukkamikku. Kisianni atortui tasamanngaanniit tassa maanga nuullugit illuarunnarniit atorniarsimavaat. Tamaasa nuullugit. Kisianni tassa Hans Egedetikkut kingorna aamma ilaqqinneqarsimavoq una illu. Qamani ineeraqarpoq allamik aamma. Taassuma oqaluttuassartamininnguanik immaqa aamma nassuiaatilaarsinnaavatsigu. Tassa taakkua Hans Egedemut tunngassuteqanngilluinnaraluarput kisianni niuertut. Niuertut tassani allaffeqarsimapput. Taamaattumillu niuertut KGH-mi qullersaasut. Taava Skjoldasigummi KGH-mi niuernermik tiguneqarpoq tamarmi illu. Taava taanna allaffittut niuernermik Kalaallit Nunaanni qullersaasup allaffigisaatut aaqqissuunneqarsimavoq. Taavalu taanna aammalu allattuata taavalu aamma qaliani sulisuusa aamma allaffii aamma aaqqissuunneqarsimallutik. Kisianni tassa kingusinnakkut taakku ilanngussaapput. Aamma illut 1940-kkunni 50-ikkunni assigineqarnerani takuneqarsinnaavoq. Naatsiimmik aamma igalaaginnalimmik aamma illuaraqarmat taava. Ja. Tamaani kusanarnanngilaq katerisimaaraarnerminni aasakkut kaffisoriarlutik issiarfigisarsimasaanni. Aamma taanna kisianni maannakkut takutinnikkunnaarpoq. Kisianni tassanngaanniit aamma aallartipput niuernermut Kalaallit Nunaanni qullersaqarnerup oqaluttuassartaata ilarujussua. Aap, tassa qallunaat niuertut. Illit angumeraanngit maani allaffeqartarnera? Uanga tassa angumerisakka ilinniarfissuarmiinnarmi nalaani 1950-ikkut naalerneranni angumeraakka tamaani niuertut kingulliit. Taavalu aamma tassa angumeralluarpara landsrådi namminneq siulittaasoqalermata Erling Høegh siulittaasunngorluni. Taava politikkimut attuumassuteqarmagu illu taanna. Attuumassutai imaluunniit ikkummagu. Tassa taamanikkulli aamma politikkimi silarsuarmi atorneqalerpoq maannamullu assut atorluarneqarluni. Uterfigissavarput aamma taanna. Suu. Taava tassa maannakkut taanna illugisaanni ungallerpaaq aamma soorunami inunnut inigineqarsimavoq aamma. Palasit taakkua inuusuttut marluk. Aap. Illup taassuma isorpiaani tamaani aamma inissarsiuunneqarsimapput. Taakkunnguasiit aallaqqaammut inissarliortillu aamma sulinerminni aallartinniarnera imaannaasimanngilaq aamma sivikitsuinnarmik maaniipput. Aappaa avannamut Nipisanut ingerlaqqissimavoq. Kisianni taama sivikitsuinnarmik Kalaallit Nunaanniillutik. Kisianni aamma tassa kiffallu taavalu aamma allat inooqatigalugit tamaaniissimapput. Massakkut tassa igaffittut una atorpoq. Maannakkut tassa igaffittut taava tassani tassanngaanniit qamani nerisoqartillugu, ataatsimiittoqartillugu tassanngaanniit isumagineqartarnerat ingerlanneqartarpoq. Igaffik nutaaliaq assorsuaq pilerinartoq. Suu, alianaatsorujussuuvoq aamma. Igaffik taanna aammalu atorneqartorujussuugamik, oqaluttuassaqassaqaaq aamma uaguugunik. Aamma tassa illut allanngutsaaliugaagami eqqissitaalluinnarami. Aammalu sunaluunniit tamarmi inniminartuulluni taama oqartariaqarpoq. Kisianni tassa taamaammat aamma makkua qujassuttuut qiviarutsigit tassa qangarsuarli sapinngisamik allanngutsaaliorlugit. Massa ilaatigut qulloornersuarnik ulikkaaraluartoq taava sakkortoqusersorlugu ilaatigut. Iluarsaanneqarsimapput taamaalilluni. Tassa Kalaallit Nunaanni illut pigineqartut, atorneqartut pisoqaanersaraat taama oqartariaqarpoq. Ja. Tassa kisianni aamma allanngutsiaaliorneqarneranut piumasarisaasut. Aamma sakkortoqaamik. Nammineerluni kialluunniit kikia ikkussinnaanngilaa. Immikkut akuersissummik peqqaarluni. Immikkut tamarmik suut akuerineqarluni aatsaat. Atugassaapput aamma taamaassaaq paarilluarneqartariaqarami aammalu. Ukiut maannakkut 300 tungaanut ingerlaneranni taamaalillugu takutittagaq. Kinguaariinni aamma paarineqartariaqarami. Uagut paarilluarparput tassa taamaalillugu aamma. Siunissami paarilluartariaqaqaaq. Tassa ini aallartiffigisarput massakkut uterfigaarput. Tassalu illut tamarmik eqqissisitaavoq. Qaliaqaraluarpoq aamma kisianni tassa ata tamangajaat kaajallapparput massakkut. Tassa tamaviat taamaalillugu kaajallapparput illut atorneqarnera ullumikkumut taava kingusinnerusukkut taava tikilaarumaaratsigu kisianni iikkat taama oqartarput aamma sumiluunniit. Iikkat makkua oqaluttuarsinnaagaluarunik. Oqaluttuassaqassagaluarput aamma ilaatigut nuannersuinnaanngitsunik. Aammalu Kalaallit Nunaanni eqqaamassavarput aamma taanna ilinniakkatsigut tusartakkatsigullu Kalaallit Nunaata inuisa ilarparujorujussuit maani toqumi aqqusaagaqarsimammata inimi maani. Toqorarnersuarmi, kuppernersuarmi inuit toqorarsimasut amerlaqimmata. Kisianni aamma pequsersornera assorujuk nuannerpoq. Pequtit imaannaanngitsut tassami kusanartut. Kiammi taava toqqagai? Tassa pinngisamik atuisussaasugut nammineq qanoq. Taakkua kiffaanngissuseqarfigaagut qanoq ittunik atortorissaaruteqarnissaa pisinnaagatsigu. Kisianni illut tamaavimmik nakkutigineqarnera, paarineqarnera, taava illup eqqissitaasimaneranik piumasarineqartut malilluinnarlugit atugaapput. Qujanartumik nammineq uagut alianaatsunngortissinnaaneranut tassa Naalakkersuisut taavalu aamma Inatsisartut siulittaasuat paasisaqatigalugu taamatut aaqqissuunneqarpoq. Taanna illut inuit taakku atugarimmassuk. Oqaloqatiginninnermik taavalu tikeraartitsinerminni assigiinngitsunik. Junta aamma pattanngiannguaqartoq aajuna takunngitsoorsinnaanngilarput. Ima illit sunniuteqarsimassuusi? Aa, tassami. Pattagiaqartuarpoq tamaaniileramali. Aamma pattagiaq taanna tassa ledningeqarluni atugaagami maannakkut ledningia ikkussimanngikkallarami. Kisianni ilaajuarpoq illumut aamma taama katerisimaarnerni aammalu Naalakkersuisut Inatsisartullu aamma landsrådisimasut tamanna aamma eqqaamassaqaat. Maani katerisimaartoqartillugu nipilersornermi, erinarsornermi ilaqartaqigamik. Taavalu tassa aamma illut tamarmik aamma taamaalilluni eqqaamasanut ilaavoq. Erinarsoqatigiittarneri maani ikinngutigiittullu nuannaaqatigiittarneri tamarmik aamma illut taama atorneqartussaagami. Taamaattumik taanna aamma ilaalluinnarpoq. Illit tassa ukiorpaalussuarni aamma maanna najugaqarnikuuvutit. Ilaalerujussuaq. Nuannersunik assigiinngitsunik aamma. Ilaalerujussuaq ukiut arlalippassuarni najugaqarfigisimavara taanna aamma Maannakkut najugaqarfiginngilara tassa isumaqatigiissut najoqqutaralugu Naalakkersuisut tamarmik illut taanna atorsinnaassammassuk tikeraartoqarlutik oqaloqateqarnerminni nalliuttorluunniit aamma Inatsisartut siulittaasuat aamma taama periarfissaqarluni. Aammalu illut eqqissiitaammat najugaralugu nalinginnaralugu ila inissaannginnami. Aap. Tassa taanna kajuminnartuuvoq aamma atorneqarsinnaavoq taamatut angerlarsimaffittut kisianni mianerisassat amerlanermik. Aap. Taamaattumik taamaalillugu ulluinnarni paarineqartutut inissisimanera taanna naleqqunnarpagut aamma inuiaqatigiit pigimmassuk. Aap. Aammalu taamaalillugu inuiaqatigiinnut tikeraartunut takutittarlugu qanoq illup pisoqaanersaa maani nakkutigineqartoq, nalinginnarineqaranilu paarineqarluni aamma ulluinnarni atorneqartoq. Tassa taanna naleqquttuuvoq taamaalillugu aamma soorlu Danmarkimi nalunngilarput. Naalakkersuisut aamma oqaloqatiginnittarfimminnik Marianne Borgikkunnik taamatut Naalakkersuisut statsministerilu aamma imminnut tikeraartiminnik aamma ilassinnissaagami pingaartorsiulaarlutik takutittagarigaat. Taamaattumillu aamma illup manna taanna taamaappoq. Ukua aamma imaattoq taalaartigu aamma. Illup qarmai. Soorlu aajuku takusinnaavugut silissusiat. Tupinnaannavissumik tassa taamanikkut ukioq 1728. Silarluup sialuup ataani aggustimi. Ujaqqat katersorneqarsinnaasut tamaasa katersorlugit. Sanaajugami aammalu ilaatigut silataatungaa tassa nassakkiartuinnarnera. Pitsaaniarlugu aamma sakkortusakkanik assigiinngitsunik aamma ikkussuiffigisaanikuuvoq. Imaattoqqunagu, sisusooqqunagu tamakku ujaqqat maaniittut. Aap. Ujaraannguup ila uanga takuakka iluarsaammassuk 1979-imi. Taamatut cementimi ilaatigut sakkortoqisersortariaqaramik sisusooqqunagu ujaqqat ilaanniittut. Aap. Tamakku tamarmik tassa nakkutigineqarput aamma qanoq ilisamik ajortumeeqqunagu tamarmik. Issoqaat tassa taamatut issuseqarput ujaqqat. Ai, qularnanngilaq issorlu ujaqqallu qaleriiaakkat issortaat tamarmik maannakkut nungunnikut taamaattumik iluarsarneqqinneqarnerani illu suiitsorujussuugami. Qujanartumik iluarsaqattaarnerisigut maannakkut tassa qiianarnersuaq qaangiutiminikuuvoq taama oqartariaqarpoq. Aap. Tassami aamma taamanikkut taama silitsigisumik qarmalersoramikku issimut illersorniarlutik taamaaliorsimassapput. Tamanna qularutissaanngilluinnarpoq aammalu qularnanngitsumik oqorsarniarneri aamma taanna ajornartorsiutigisimavaat ukiukkut illu angeqigami oqorsagassaq. Taamaattumillu illu ilaa ataaseq qularnanngilaq uunnasserpigalugu sinnerani taava innarnerminni taava atisalerlutik, nasalerlutik, sinittarnerminni aamma atuaqarfigisimassavaat. Tassa taamaakkami illu taanna uanga nuannersunera alianaassusialu aamma paarineqarluarnera nuannaralugu kinguaariinni Kalaallit Nunaanni taamaalilluni atuarineqarnissaa paarineqarnissaalu assut pingaaruteqarpoq. Aamma oqaluttuassartalerujorujussuuvoq. Taavalu maanna Hans Egedep illuani ilassutit ilaanniippugut. Isersimaffigalugu aamma nuannersorujussuaq Jonathan Motzfeldt. Uuma illup napparneqaqqaarnerani inooqataasimasut ilaat eqqartulaariarutsigit. Taanna guvernør Poorsi taassumami suut suliarisimavai taamanikkut? Tassami tupinnanngilaq aamma apeqqutigineqarpat taanna isumaqarpunga Hans Egede kisimi tamaaniittoq. Kisianni nunap naalagaa tassa Poorsi maani najugaqarpoq. Sakkutuup naalagaa pensionisteq maangartitaasimavoq. Taavalu sakkutuup naalagaani aamma arlalinnik ilaqarluni. Sakkutuut 20 aamma nassarsimallugit. Takorloorneqarsimagaluarpoq tassa pallittaasaqassasoq maani. Soorunami kunngip akuersineratigut maangarnerummat. Imaanngikkaluarpoq Hans Egede tassanngaannerujussuaq nunatsinnukartoq. 1711-imi allagai kunngimut qinnuteqartarnerit naluneqanngillat. Aatsaat tassa 21-mi ukiut qulit qaangiuttut aatsaat akuersissut pisimavaa. Borsip tassa kuinerujulluni ukigami oqaluttuassartaa tupinnartut amerlaqaat. Minnertaasimanngeqaaq aamma pingaartorsiorluni kunngikkormiunik, soorlu kunngi inuugussiorneri. Nalliussarluni qamutilittartitsilluni, nalliuttorsiortitserujussuarlunilu. Oktobereqaleraat aamma taamaaliorarsimavoq. Unali aana nuannaqutaa hiistissaanik nassartitaasimavugut aqqanilinnik, taakkualu ilaat arfinillit Kalaallit Nunaannut pimmata ajornatik. Aappaaguani Ameralikkut aallarsimavoq Tunu nassaariniaraluassallugu. Taannalu aamma oqaluttuarineqarnera tupinnartorujussuuvoq, tassa hiisterluni kuinerup tunuliarniaraluarnera. Taanna aamma ilaatigut taalliarineqartarlunilu alutornartunngorsagaasarpoq. Ilumut Tunumut aallarniarsimagaluarmat. Kisiannili aajuna nuannaqutaa aamma oqaluttuarineqartoq eqqutaalugit. Nuna Amerallit qinnguani tappavunga sinaatikillugu ingerlagami. Nuna allaatiginera nuannarigaaramiuk. Allaat kunngimut kaammattuuteqarsimavoq imaluunniit qullersaminut tappavunga. Islandimiut nunassissinnaannginnersut nunamut taama alianaatigisumut. Taavalu taanna misissorneqarami Islandimiut inuit 166-it 1729-kkunni tassa soqutiginnillutik tamatuma nalaani 1728, 29 kingornatigut. Tassa nalunaaruteqarsimagaluarput aamma nunatsinni nunasiniarlutik. Taava Borsip ilisimasassarsiornera taanna aamma taamaalilluni nalunaaruteqarsimagaluarpoq. Suu. Kisianni piviusunngunngillat inuit taama amerlatigisut. Tassa piviusunngunngisaannarpoq taanna, aamma taassuma kingornatigut maani missionip piinnarani aamma avannaanut nooriarluni, ingerlatsini siammarluni ajornartorsiutit allat saqqummeramik. Kisianni tassa taanna Borsip oqaluttuassartaani pingaartuuvoq, taava kingornatigut avannamut Nipisanut taama taaguuteqartumut Sisimiut eqqaanut ingerlavoq. Tassa Hollandimiut immaqa annerusumik pillugit taamatut sakkutuuliisoqarsimagaluarpoq. Tassami taamanikkut Hollandimiut pinerullugit sakkutuunik pallittaalisaliorluni peqarnissaq takorloorneqarsimavoq. Kisianni tassa qujanartumik taanna annertusumik perullutiuttaanngilaq. Taava una Borsi taanna taqqamani najugaqartup aappaa aamma aappaqarpoq. Landorf. Landorfi, ja. Tassa taanna Landorfi sakkutuut naalagaa taqqamani sanilerisani. Isumaqatigiilluarsinnaasimanngeqaat. Tamakkua tungaatigut allaatigisat oqaluttuanik ajoqutaralugu aamma imminut kimmerusaartoqarsimapput. Aammalu qularnanngivissumik Borsi sakkutuut naalagaagami aammalu kuinerujulluni. Sakkutuut taakkua maaniittut aammalu ukiut siulleq ukiakkut maani suut tamarmik sialummik masammillu aserorneqarlutik illuliorniarneq ajornartorujussuaq. Umiarsuarlu umiarsualummiilluni inigineqarluni sulisunit maanga suliartortartuni. Eqqissiunnaarnerit angeqisut maani pisarsimapput. Ukiut taanna siulleq tupinnanngitsoq. Aammalu ukiup naanissaata tungaanut inuit 50 missaanniittut akornanni maani inuit qulingiluat taamanikkut toqorarsimapput ukiup naanissaata 1728 naalernerani. Aammalu amerlanerit ukiuni tassa tulliuttuni aamma toqorarlutik. Unalu aamma pinngitsaalillugit Verdenshuusiminngaanniit pinerluuteqarsimasut angutit arnallu pinngitsaalillugit katititat imaluunniit tarnermoortillugit katititat. Taakkua aamma maanga ikiortissamitut imaattugaat aamma atugarliorsimaqaat. Ukiut siulliit taanna tupinnaannartumik oqartariaqarpugut anigorsinnaasimammassuk. Nuna takornartarilluinnarlutik aammalu alianaattaraluarluni aggustikkut sialliinnavissoq najorsimallugu. Tujorminarsimaqaaq oqaluttuarineqarnera najoqqutaralugu. Kisianni tassa ukiuni taanna siulleq qaangiummat Landorfikkullu taava sakkutuullu ilaa aamma ajornartorsiutaareersut, taavalu palasit marluk, Ole Lange aammalu aappaa førstefusoraara, taava taakkua kalaallisut ilinniarniarnertik aallussimavaat. Tassa soorunami siunertaqarsimapput aamma taakkua Borsikkut Landorfillu maaniinnerat. Soorunami tassa kunngip aallartitaatut eqqaamassavarput tamarmik kunngip aallartitaatut isigalutik maaniipput. Aammalu kristumiussutsiminnik siaruaaniarnerup saniatigut niuernermik aamma tassa ajoqersuiartortitsineq matusinnaaqqullugu aningaasatigut. Tamakkuninnga aamma ingerlassissagami. Kisianni tassa soorlu oqaatigaa illup oqaluttuarisaanerani Hans Egedemut naggataatigut qiimassuseerunneranut, kajummissuseerunneranut pissutaanerpaavoq taanna 1733 kuppernersuup maani atugaanera. Soorlu aamma oqaatigaa illu tamarmi Kalaallit Nunaanni toqorarnerit anginerpaarpaartaannut atorneqarnera. Tassani nalunaarutit atuarlugit amiilaarnarpoq ilaatigut atuakkat. Hans Egede nakorsassaminut qinusarsimagaluarpoq. Tassa kunngimut aqqutigalugu. Taava aamma niuertoq Severin aatsaat, Jakob Severin aqqutigalugu aatsaat taanna iluatsippoq. Kalaallit Nunaanni nakorsaq siulleq 1747 nunatsinni pivoq. Johan van Osten taama ateqarpoq. Inukulunnguarlu taanna kisianni aamma tupinnartorujussuuvoq nakorsatuinnaq suliniarsimannginnami. Nalunaarusiaasa ukiut marluinnaat maaniikkaluarpoq. Kisianni aamma nalunaarusiaanut ilaavoq Kalaallit Nunaat sermersuaq angivallaaqimmat. Taava tarrarsuussuarnik pilersuinikkut sermeq aatsinniarneqassasoq. Tassa taanna annertoorujussuarmik aamma sammisimavaa soorunalumi aamma piviusunngortinneqarnani. Tassa taamanikkut kisivimmi aatsaat Kalaallit Nunaat nakorsaqarsimasoq 1747-mi. Taava Hans Egede nalaani naamik. Taava Hans Egede maani eqqaamiuini oqarutta Kangeq inueruppoq. Aamma Kitsissut inoqanngillat. Kisianni taamanikkut 33, 34-mut Hans Egedekkut inuit ilaqutariit nalunngisatik. Tassa assigiinngitsut najoqqutaralugit misissorsimasaat eqqarsaatigissagaanni inuit namminneq ilisarisimasamik akornanni inuit 800, 900 akornanni toqusut naatsorsorsimavaat. Ilaqutariinnut ataatsinut inuit ilersimasut sisamat meerarlu naatsorsuutigalugit kisianni ilaat amerlanerusinnaapput. Kisianni taama oqarneq aamma eqqarsaatigalugu ilisarisimasaqangaatsiarsimassapput. Hans Egedep nalunaarusiaat siulliit ilaat tassa Kangerup Kitsissullu eqqaani ilaqutariit nalunaarsukkanik najoqqutaralugit 1720-kkut ingerlaneranni. Inuit 380 missaani nalunaarsorsimavaat ilisarisimasani, imaluunniit nalunngisani. Tamatuma missaani inuusup. Uanili ukiut 1733, 34 missaani toqorarnerujussuup kingornatigut ilisarisimasaminnik, ilaqutariinni uninngaffiini ilisarisimasaminnik inuit 800, 900 missaaniittut. Kisianni nalunngilarput taanna sapporujussuarlugu toqorartoqarsimasoq. Aamma ilaatigut qimarrakkaluarlutik sumut arlaannik pillutik napparsimalinnginnerminni, sunaaffa napparsimalereerlutik. Tunillaasinnaalereersimallutik. Taamaalluni tuusintit qularnanngilaq arlallit toqorarsimanissaat ilimanarpoq. Taakkulu uku aallaavigigaanni nalunaarsorsimasaat 800, 900 missaani amerlaqaat. Ja. Maanga killinnitsinni Jonathan Motzfeldt. Aamma Hans Egedetut meerartaqarput namminneq meeqqaminnik. Taakkua oqaluttuassartaat naatsunnguamik aamma ilanngutilaarsinnaaviuk? Ja, ilumoorpoq taakku eqqaaneqarneq ajorput, Petronella aamma Christina. Taakkua meerannguutillu aamma tamaaniissimapput. Aammalu inuunera malinnaaffigineqarlutik, aappaa paniata aappaa ajoqersuiartortamik aamma Alsbachimik, Asilimmik imaattorpoq, uinippoq. Taavalu nunatsinni aamma suleqqilaarnikuulluni. Kisianni taakkua qitornaat allat ilisarisimaneruagut, Poul Egedekut Niels Egedelu. Taamaattumik Niels Egede taanna niuertutut avannaani Diskobugtimi annertunerusumik taanna tusaamaneqarpoq. Aammalu kisianni niuertuugaluarluni arfannianillu aamma suliaqarnerugaluarluni qularnanngitsumik ajoqersuiartornermi aamma ilaasimavoq. Kisianni tassa ernerat Pouli taanna angunni taarserlugu Kalaallit Nunaanni Ajoqersuiartortitsinerup iluatsinnerani pissutaanerpaavoq ernera taanna Poul Egede. Tassa taassuma kalaallit oqaasii ilikkaannarnagit kisianni palasitut ilinniarnermigut. Allattaatsimik atulersitsinissamut aqqutissiuinermigut ataatami suliaanut angitsinnera tassaniippoq annertoorujussuaq. Una Hans Egekkut ilaqutariit namminneq nunatsinni maani qimagukkiartornerat eqqaamalaassavarput inuppassuit Hans Egekkut inuunerminni aamma qanoq atuarliortigisimaneri, nuna manna najoruminartuaannanngitsoq najorsimavaat nappaassuarmillu nulia ulloq unnuarlu suliaqarlutik namminnerlu Hans Egede oqarpoq allappoq, allaat tipersuarmik allanillu sinissinnaanatik napparsimasut akornanni annissorlugillu toqungasut namminneq. Taavalu aamma unnuagaluarpalluunniit. Taava taanna nulia tassa sukkasoorujussuarmik. Tassami 60-inik ukioqarluni pinnguatsiarpoq nulia toquvoq. 13-ini, ukiuni 13-ini angajulliugami. Suu. Uimininngaanniit. Taava taamatut nukillaarsartigisimanertik aniorsinnaarpiarnagu taava tassa 21. december 1735 toquvoq nulia. Hans Egede aamma taamanikkut atugarliuutissamik saniatigut 1733-mi qatanngutigiinniat takkummata Noorlernilu ikani maannakkut universitetitsinni illoqarlutik ajoqersuilermata aamma apuaanneri annertoorujussuit pinngorput. Naak upperisarsiornermi tunngaviit imminnut qanikkaluarlutik. Aamma assigiinngitsuninngaanniit sarfanit pinngortuugamik. Assut taakkua aamma aporaattarnitik qamani eqqaallatsiakkakka. Aamma nukillaarsaatigisimagaa nalunanngilaq. Taamaattumik aallalerami oqaluussissaminut najoqqutaa tigusimavara nutserneqarnera nutaaq. Tassa ima allassimasoq najoqqutarisimavaa. Taanna testamentoqqami Esaja, profetip Esajap allagai. Kapitel 49 vers 4-mi allassimasut. Testamentoqqami nutserneqarsimapput nutaamik imatut. Takorluussavarput inuk nuliami toquneratigut aliasulluni taavalu aamma suliarisani Kalaallit Nunaanni iluatsippianngitsumik misigisimallugu nuliamilu timaa assatsillugu umiarsuarmut ikillugu aallaruttussanngorlugu. Taava oqaluussissamik inuulluaqqusilluni najoqqutaralugu taakku oqaatsimik allassimasut issuarpakka. Asuliinnaq imminut erloqisippunga. Suunngitsunut piunngitsunullu sulisinnaanera asuliinnaq atorsimavara. Taamaattorli uannik iluartuutitsisussaq tassa Naalagaq. Oqaatsit taakku ersersippaat aamma qanoq misigissutsit atorsimagai. Oqaatsit imaannaanngitsorujussuit aamma qinersimammagit. Nunami maani ukiuni taakkunani suliffimmini qanoq ila inerniakkani naammassimanerlugit naammassimannginnerlugilluunniit misigisimanera. Tassa ukiut 15 taamaalilluni atorpai. Kisianni taava tassa Københavnimi aamma nuliani iliveqqippaa. Tassa Københavnimi Gertrud Rask Ileq takuneqarsinnaavoq Nikkulaap, oqaluffiup Nikkulaap oqaluffiata iliveqarfianiippoq taakkua. Tassa taamaalilluni oqaluttuarisaanera Kalaallit Nunaanni ininngilaq kisiannili nuannersuuvoq ilaatigut Hans Egekkut taama nunatsinni sunniuteqarnerat eqqartorneqaraangat una eqqaamasarpara Svend Erik Rasmussenip provstiulluni. Ilinniartuusunga tasamunga illuarunnerni pilluta, illuarunnerniit isiginnaarluta. Svend Erik Rasmussen taava aperigamanga: Juuntaa, illit tassunga nunnittuuguit nunamut taama ittumut Hans Egeuullutit qanoq misigisimassagaluarpit? Taava uanga oqarfigaara: Svend Erik, assorujussuaq Hans Egede nersunarpoq niusimammat. Inuit nalulluinnakkami akornanni, oqaasii paasisinnaanngilluinnakkami akornanni. Taavalu umiarsuaq tassa aallarmat taakku kisiisa inooqatigilissallugit kiffanilu arlalinnguit. Uanga immaqa imaaliorsimasinnaavunga, allaat immaqa umiarsuarmi ikeqqillunga aallarsimasinnaavunga taama. Naatsorsuutigigaluarlugit inuiaqatikka naapissallugit. Qallunaatsiaanimi naapissiartoraluarmat. Peqanngillat. Hans Egedemi taava Danmarkimut pivoq taamani uterami. Ukiorpaaluillu inooqqippoq. Tassa taamaappoq, Kalaallit Nunaanninngaanniit aallarmat ukiorpaaluit inooqqippoq, uungalu Kalaallit Nunaata tunngasortaani suliaa. Kalaallit Nunaanni palasissaq ajoqersuiartortut taama taallugit. Taakkua ilinniaqqinneranni tassani suliaqarpoq. Aammalu kalaallit oqartariaqarpunga allattaatsitta ilusilersorniarnerani qularnanngitsumik nammineq tusaasanik aqqutigalugit ingerlanniarsimasai. Taava ernerata Poul Egede nakillugit inissaalu oqartariaqarpugut inissilluarlugu suliai aammalu testamenttaaminngaanniit, testamenttoqqamiillu qularnanngitsumik nutseriniartarnerit ingerlanneqartut ernerata aamma kusanartumik oqartariaqarpunga inaarsagai. Taava tassa Hans Egede utoqqanngorniut tikillugu taama sulivoq, kisianni naggataatigut panimmini taava utoqqarsuanngorluni aamma najugaqalerluni. Kisianni oqartariaqarpugut inuuninni naavillugu aamma Kalaallit Nunaannut attaveqarnini qaanginngilai. Tassa ernerminut attaveqarnini, ernerminut taakkununnga marlunnut attaveqarnini nangikkamiuk. Taamaattumik naatsumik oqaatigissagaanni Hans Egede Kalaallit Nunaannut oqaluttuarineqarnera qanorluunniit taagaluaraanni nersunartumik oqartariaqarpugut uagutsinnut maannakkut ulluni makkuani inuusunut nersunartorujussuarmik suliaavoq. Taamaattumillu una taarusukkiga Kujataani palasiutillunga oqaluffissaalermat Qaqortoq. Taavalu nuliata atia Gertrud Rask atsiunniarneqarluni. Aamma nalunngilara ilaatigut una aamma assigiinngitsunik kalaallit qallunaanillu eqqumigineqarlunilu. Taamatut atsiunniarneqarnera. Kisianni taamanikkut Gertrud Raskip atsiunneqarmat oqaluffimmut. Ilaatigut taamanikkut misissaassuseq Ring Kleist aammalu misissaassusimasut Elias Larpikkut Anda Høegikkut ilagiit sinniisorisaa taamanikkut. Ilagiinni paasineqarluinnarlutik siunnersuutigimmassuk. Kusanartorujussuarmik taamanikkut tiguneqarpoq maannakkullu Qaqortoq oqaluffia Gertrud Rask oqaluffiani taaneqartarluni. Soorlu aamma pikani aamma Hans Egede illuata qulaaninngaanniit takusinnaagipput. Aamma Hans Egede oqaluffia ittoq. Imaappa eqqaaneqarnera manna tikillugu aamma kusanartumik qutsavigineqarput. Nuna taama alianaalluinnaraluarluni ilaannikkut naakkittaattaqisoq najorsimammassuk ukiut 15. Kisiannimi aamma alianaarsaartarsimapput taamanikkut kangerlunnut pulaarlutik, nerisassaminnik, nutaartugassaminnik pinialuttarlutik. Ilaana tamakkua aamma tassa Hans Egede uparuarneqaatigisimavaa, soorlu taama kippasitsigisumik siullermik illuliornini. Ilummukalaaruni aamma soorunami taamanikkulli illuliorsimassagaluarluni qeqertannguunngitsumik kisianni nunavimmi aammalu periarfissanik assigiinngitsunik. Angalasarsimaneq najoqqutarigaanni soorunami umiarsuaq kingusinaarami usingiarusukkamilu taava siulleq tikitartoq tassa niusiffigisimagaanni ajunanngillat. Iluamik ilisimasutaaqqissaaratik. Kisianni maannakkuusuugaluarpat allarluinnarmik qularnanngilaq aallaqqaataanilli maanga pisimassagaluarpat.